Ka lympung yalehke 6th Meghalaya Games 2025 ynne ka sngi da pteiñ ya ki yalehke wa har rukom, wei ynne i janmiet da yoh wow pynkut ya ka table tennis ha Indoor Hall ka Ladthadlaboh Jowai. Chwa wow sam ya ki takma da em ka yalang wa tbian heiwa u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla da man u kam u kongsan. Hawa e i klam ha kani ka yalang da ong u wa dap u dei burom ya ka sorkar, wei khamtam ya u Montri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma neibhah wa da yoh yarap ya ka song poisa na u neibynta ki Sports Association kiwa em hapoh ka district. Da ngait skhem u leh wa deiwa pynman ya kani ka lympung daw man ki khynroo khyllood kiwa yoh myntoi ha kiwa boon ki liang. Chuh chuh da ong u wa hanla em i duna heitu heini heiyatoh wa kani ka lympung, ymtoh u ksoh yei tæ neibhah wa da pynkhreh kat wa ye wow pyndap yeiwa duna, deiwa kyntu u ya kiwa chimbynta wow ksoh wow kynmoo yeiwa bha na kani ka lympung. Ha kani ka yalehke table tennis da sam ya ka takma cha kiwa jop, heiwa da sam leh ya i nam best athlete ya ki kynthai, iwa da lai cha ka khyllood Diva Talang na West Jaintia Hills, wei ya i nam best athlete ki chynrang da lai cha u Rituraj Shabong na East Khasi Hills. Ka Diva Tang toh kawa yoh gold medal ha ka mixed double deilang wa u Irafel Dkhar, gold medal ha ka women's double deilang wa ka Meda Ihun Langswer, wa gold medal ha ka women's single. Pyrtuit yong nga toh Diva Tang, chnong yong nga toh Phramer, West Jaintia Hills. Sñiawkmen o yow represent ya ka West Jaintia Hills. Toh i lad ko yong nga u pynyoo i sap iwa ye yong nga. Khublei chiboon. I sdang wan u sir yong nga ha school yong i. Tæ leh u kam u coaching camp, tæ ya jied khynnah u kamtu. Manda dep u jied khynnah tæ chah select o, tæ hikai u nga kamtu, kat tæ la 12 snem ka dep table tennis.